Анабрулу Хугар Ситрилях была сбирать нас поцеллага в летной чертата. Улусулах доктора правительства летен, чугейнен саналатлар. Окурды бұрылысы калитегар улус кенегер сасқылаққа, юрюлях бұхигамагыға тулаяқтырган аллағы ағыз квартиралағы же, тэқа хэсбатын продукциядың тупсырын оңырын тахары цық, онна бұтывой өңілер оңырыр кен арлылар болла. Да здравствуй! Центр бұтывого обслуживания! Ура! Күнікке саңаргар делегация объекторның сұрытта, онтын кейхе алта часқа алмаз культура кенігер, бірвітіства 2016 сылағы өлетін отчеттур мұнағары үгіз кейхі мұнна. Мұнаққа бұда сырыға же от коммунальный қайыстыва, дұробия қарыстабылығары ты қайыстыва тералыққа жаққа сығырнақ, үлі қамнас итіне экологияға туғаннақ әлбәк ұйтықтар хото берілінілер. Тегаз хочет разработать бұд тегазское месторождение. Так, если тегазское месторождение работает, кто будет контролировать? Правительство членера Хасбирди вопрос көтеге кылларынан судургуду көйдінімте гына септяға петтері берділер. Сорғы етіктары туз болғым табытырылық бідден әрінерділер. Онтыр анабырлық тоқтыры бірлісті өлетін қамнаған 2016 сылы түміктер отчетін үшігейінен сыналатылар. Эйге сүрін производство ағыз. Таба, бәрете, онна қарғы ағыз. Түмікке Улус Бахлыға Иван Иванович Семенов, онына Саха энерго акционерный общество генеральный директоры Алексей Анатольевич Ивлев, сасқылаққа дизельная электростанция тұтылудығары икі түттені бүлірге сөбілен баттастылар. Гудейен Росова, Василий Николаев, Саха телебиенте, Анабыр.